Leikhayang ngazin Tangkhulnaobing, nathum saikorali The Talk with Sorinthan Haorei wui kathar episode hili welcome sāluishitda leiya. Aja ithumna kannalāk kahai, tamkhuipailāk kahai chānphai akha sāngarumluishitsa. Aruihon ithumna theikajiya, ithum Tangkhul ngaleili haklāk kahai otshot shokda leiya. Ithum Tangkhul community wui vang, Naga community wui vang phaikar haklāk eina khuikapai, ithumwui thotchanli ithumna phaningung kapai akha otshot shokda, ithum katonga concern leilāk eina kala burden la khuingarumlaga leida khaleina. Ithumna theikajiya, ngalei hi ithumwui aman sakmeithui kaji lanna. Ngalei maleiakha ithumwui identity hila shimānkapaina. Chiwui vang ngalei khangak kaji hi ithumwui hakmeithui kaji responsibility akhana kaji hi hāngsangngaiya. Ajala ithumna hili base sālaga, ngalei kankhana hiwui maramli base sālaga, kala Tangkhul Nagawui ithum situation hili base sālaga chānphai ringphālāk kahai akha sāngarumluishit khavai ngarānhaida leiya. Aja hi chānphai hi apong khani eina sākhavai sāda leiya. Ithumwui Tangkhul ngalei hili miyur katei, matailāk eina Kukibing hina rāpamda, rāpanda khalei leida lei, ithumna katheina. Aja hi area khanili pamda khaleiwui kashok kazang ithumna chānphai sāngarum khavai sāra. Ithumwui zingsho shongli leida khalei Kuki rāpamda khalei condition kathāda leida lei, ithumli kashok kazang hi kathāda ngayur pamda lei kaji, kala athum kapam eina ithumli khi threat leili, disturbances khi mei leili, ithum kathāda ngasharmeida okthuira kaji akha. Kala chimang machila, ithumna foothills li leida khalei, matailāk eina ithum Tangkhulnaobing Kangpokpi district li zangda khalei khulak chungkhala leida leiya. Chiva hila vulnerable sālāk kahai apam ngasāda leiya. Chieina situation hi kathāda leili do, ithum kathāda ngasharmeida pamsi, kala issue rāshoklala, ithum kathāda Tangkhulnao, Naganao akha sāda khokha yangkha sālaga ithum ram ngalei hi ngaksi khala kajiwui ithum aja mathāmeida chānphai sāngarum khavai sāra. Ithumna thukmeida theipai khavaida aja guest khani rāngarummihaida leiya. Ani hi area hiwui mi akha sāda, area wui kashok kazang anina mathālāk eina ithumli hāngchitheira. Ina anili introduce sāmika, ithumna ani welcome sākhuida chānphai hi maron maronda zatvā khavai sāsa. Rimeikapta ina Kuira SD Reisangli introduce sāmingaida leiya. A hi Tangkhul Naga Longwui Vice President ngasāsāya, Zingsho Longphangwui Chairman la ngasāsāya. Ithum Tangkhulwui kashok kazang theilāk kahai, ishi zingshowui kashok kazang katheiya, kala khayāshipailāk kahaiya khararnao akhana kaji nathum katongli hāngngaiya. Ojāli kachungkha ningshira, atam kasak leilala show hili rāzangkhamiwui vang. Kakhaneli Kuira Phungphangam Chamroi, a hi Hongmanwui einana, a hi Hongman Katamnao Longwui President sāsāya, kala khanuithot akha sāda malung ringlāk eina ithum kashok kazang theilaga, ithumwui phākhavai vangda otram ngathāmida khaleiya yarkhoka akhana. Yarshola kachungkha ningshira, atam kasak leilala rāzangkhamiwui vang. Ina arui haokaphokli hāngkahai thāda, ishiwui chānphai hi, kashok kazang hi yaruili teomei khamanglala chitheimida, ithum aware sāmei khavai, kala ithum ngasharmeida okthui khavai vang, achānphai hi maron maronda zatvāngaiya. Ina rimeikapta Kuira Reisangli khangahān sāuka, ithum khararthotbingna hānghāng chi, Kuki hiva khongnai shilāka ji. Kuki hiwui eina disturbance la kachungkha samphanghaida shāya. Aja otshot Litanli shokda khalei hila, athumwui, ithumli disturbance chunglāk eina leikahaiwui eina rākashokna dala kachungkhanala hāngda leiya. Chieina ishi zingsho vak hila Kuki kha kachungkha leida leihaokida, matailāk eina Chasali rano, Aishi vak ithum kachungkha aming shāya, khanuithot khararthot makashāla kachungkha leileira, matailāk eina zingsho vak makhaningbingli. Chieina ojāli ngahānkhangai pānava, Khongjaili khongnai sālaga okthuida khalei, athumli nganaida pānkhangarum hi, hiwui difficulties, or ithumli kathāra do, chingri eina maokthui kapai, or ithumli disturb sākahai apong aning anang hi kathāda leimamei do, kathāda face sāra do, zingsho shongli pamda khalei Tangkhul khabing, Tangkhulnaobing kaji rimeikapta kha hāngmisangngai. Thānishilāk haira. Sorry. Thānishilāk haira. Aja nana hithā ithumwui Tangkhul iramli khamathā ot sāda khaleiwui vang nali kachungkha soda lei. Matailāk eina, ina Tangkhul context li mahānglala, ishiwui zingshowui area, matailāk eina ishiwui Kamjong kala Samphung area chira, cover sāda khalei. Ithumwui khongnai sāda khaleiya, ithumwui context eina hāngkhava, ithum yangshina da makhuimara. Okay. Ngasopampailāk eina ngasopamda lei kha marakhali, hikathāwui problem rākha atam hitharan, yur akha eina yur akha problem shokha atam hitharan, ithumwui alungli, athum shilapai, ithum shilapai, khon kazār rāshokha atam hitharan, katharin khangachee khangacham hi leiser papamma. Kha matailāk eina, ishiwui Kamjong area wui context li hāngsa jiakhava, Letsakwui pongli. Okay. Ithumwui Myanmarli ngarupamda leihaokida, athumwui threat kasāli, ithumna example sāsa jiakhava, kapo ngalei hili vāmatailāk eina, ashiwui Kuki khabing hina nganaimihaomo. Chiwui vang eina ithumwui alungli khangashar hi leipapamma. Kala teomeikhava, athumwui underground bing hina kashok atam hitharan, ithum khongnai sāda khaleiya iramnaobing, Tangkhul khaungbing hili kathāda rāshoksāni khala kajiwui khangashar leihaoda, hiwui maringkaphā atam kachivali thāda ningli katharing kaho hili sāpapamma. Okay. Pabing chang. Okay. Chieina, na hāngkhangai pava, aruiwui kha kaikhava, arui Myanmarli nganaida pamhao, kala kha kaikhava Konjaili khongnai sālaga pamda khaleiwui alung hili, matailāk eina pamshi pamkhanga pava leilāk machisāmara. Kha, hikathā yur akha eina yur akhawui raishok atam hitharan, ara kachichāwui yur hili micham sāsa machipai. Thao, chieina kalikhada, kathi kasā rāshok atam hitharan, yur akhana akhawui raina kajipa hi leihaokida, matailāk eina ithum shongwui hila, ashilapai, ishilapai khangashar hi leipapamda lei. Okay. Thao, chieina marakhaliva, ngaso kapam hili, matailāk eina athumna disturb sākha atam hitharan. For example, thuikahaiya zingkum khani kathum thuihaira. Chashatli ithum ramnaobing hina, Tangkhulnaobing hina kazat atam hitharan, teomeikha disturbances kha leihao. Chieina ishiwui Tangkhul Naganaobing hina maringphāmada method tāmikahaila lei. Ma. Ta chi marakhali mob rāzangkha atam hitharan, kathānabing hina, hina phāmeira da compromise system eina khuirākhavai sālala mob rāzangkha atam hitharan, upai maleimana. Chieina chikathā rāshok atam hitharan, khangachee khangacham hi leipapam, ashilapai, ishilapai. Okay. Kajipa chi matailāk eina thāda hāngngai. Okay. Okay, ojāli na ngahānshānhaoga. Arui chili relate kasā, Kukibing hi athumwui ngaleina da khuilaga pamda leikha, ai ithum hi Tangkhulwui ngaleili pamda khaleina da khuilaga, mapuva athumna ithumva, hili kashakha vang rākapamna kaji kathā or Tangkhulwui azingli pamda khaleina da feel sālaga pamda leikhala yang. Thuikahai atamli, matailāk eina. Napko pashina rāpamda khalei hi zingkum nearly thāda shākha kakha makāli matheimana. Okay. Yao, kha ithum ramli rākapamna jira. Yao, maram pava, matailāk eina, iram shongwui context li hāngsa jiakhava, arui laoshan milaga, chili pamsālu jilaga athumna pamcham kahai. Oh. Yao, te ithumwui ramna. Ithumwui leiha leikhaleina. Da matailāk eina hi athumwui ramna machipaimana. Chieina ithumwui leihali leihaokida, ithumwui kahāng nganāra. Okay. Athum matailāk eina cooperation mida okthui ngarumsa jiakhava, ithumwui yurwui khangarar leipai, yurwui shongzali leipai, ithum khokkha sālaga zatkhangarum hi darkar sai. Okay. Laga athum hi ithumna mapamluilu da kashamlala athum hi zatranna, jirala? Matailāk eina, thuikahaila kachungkha leisāra. Iram shongwui Konjai khabing hi. Ithumna zathaolu machilala athum hi khangachee minority community sāhaomo iram shong pava. Chieina maron maronda thuimaman kahaila ngavai. Okay. Kha atam akhali hikathāwui rairei shokha atam hitharan, kala shida, athumla makhangkharar leisāra. Okay. Okay. Arui, hiwui topic hili laa sāda, Khongjai kha kayāshakha leisāra do ishiwui zingshowui leishili? Hiwui zingshowui area li yangsa jiakha nearly 15. Okay. Langdala lei. Chasā thina hakmeithuirala, kateo. Chasā, Phaikok, Aishi hibing hakmeisāra. Oh, okay. Matailāk eina Maokotla haksai. Okay. Kha ashi thuimanhaoda khiwuivang thuikhala matheimana. Kha chibing china kung, Okay. Khunjao. Okay. Kaching sāsāra. Ningshire, ojāli kachungkha ithumna matheisāla hāngmi, nawui opinion la share sākhami vang ningshire. Ina unghānrāsa luikai. Aruina Yarsho, Hungphali khangahān sāuke. Ngarai kacha, question na kha sālala, apam hi ngateingarok haokida, situation la kha ngateingarok maraowe. Chieina naram area, ishi foothills, matailāk foothills li leida khalei, kala district ateili pansālala ishi Tangkhulnao akha sāda okthuida khaleili, Khongjai khana kuimareida, Khongjai kha kachungkha leida khalei apam hili okathui hi, difficulties hiwui kasak kapai hi kathāda leimamei do kaji hila kha share sāmingasakngai. Rimeikapta, hikathā platform hili ishi foothill li leida khalei ithumbingwui kashok kazang chila chānphei sākhavai atam samphang kazak chiwui vang, Ojā Sorinthanli chungkha ningshida lei. Manipur hi ithum community tarākha leida lei. Meitei, Meitei Pangal, chili Naga, Kuki, Nepali or Gorkha da leida khalei ngachaili tribe kathum chiva, community kathum chiva, Meitei, Naga, Kuki, hi kathum hina. Atam atamwui lungli rot khamarat, da khon kachar or nganang pharok shokchingda khalei hi. Meiteibing hina chungkhameina tampakli pamserda lei. Chieina Kukibing hi jiakha ithum Nagawui thāda kaphungtonli mapamla nemkhamei shimpamli pamda, ithumwui foothills area hili athumwui settlement leiserda khaleina, tarākha leida khaleina. Chieina Kuki Nagawui conflict shoklala, Meitei Nagawui conflict shoklala, hili sāzuchingda khalei, kala kachotli zangchingda khalei, saruk khuichingda khalei hi foothills li leida khaleibing hina. Chieina arui hiwui chānphei hili ina stress sāngai ithum foothill li leida khalei Tangkhulnaobingwui katong hi stress masāpaimara atamla makhaleiwui athishurda. Chieina sensitive sāmeikapta leida khalei iram Hungman kathā hiwui context eina share sāngai jina. Iram Hungman hi Kangpokpi district li, leidava Senapati district li zanga, kha arui Kangpokpili zang, chieina subdivision da Saikulli zangda khaleina. Okay. Da chieina iramwui location jiakhava, iramwui ngalemli Naga akhala maleimana, iramwui right li, Suisao kaphungwui yangkatā chili, Khongjai khu aruirui hi khu tharā sākha leida khaleina. Chieina left vak, chanung vak jiakha khu shini leida khaleina. Hithāda sensitive sākahai apamna jisālala, ima Tangkhulna hiwui kayākha kashok kazang hi matheithu kida, arui atam pung hiwui advantage khuilaga, yeah, teomeikha thāda stress sāngai maramli. Sure. Naga Kuki conflicts 1992-93 atam hili iram hi shimlak khangphangā sākha leisai. Hili leida khalei, hiwui lung hili, chiwui atam chili, arui hāngkahai thāda right vak leida khalei, Khamenlok area hi, khaung chiko sākha leisai. Chieina chanung area va hina khaung phangā leisai. Khongjai khu chila chi. Khongjai khu chi. Okay. Chieina rai sāda khalei atam chili Khongjai khuwui awungabing china iramli yaorālaga, is naramli khi mathāmara kho da rāhānglaga, rāngasopamlaga, phazā kakhui ngarumla zatkahaina. Okay. Chiwui atam chili iramwui awunga hi, ZA Sangrasui. Hi Ojā Suisali nganailāk eina otram ngathā kasā, okay, Reverend Doctor Mathanmiwui avā hina sāsai. Oh. A hi Tangkhul Naga Longwui phungvula sāsai. Chieina ana ishi longli chithāda rāida rākahāng eina, ai, sem sāpaimara da ishiwui volunteers mi maku sākha chihotā jina, iramli. Chieina athum kachāng akha sākha pamma. Chieina kachāng akha sākha pamkahai thili Assam Rifle hi yaothirai iramli. Yaorālaga shok kazang zang rāyangkahailaga, zathailaga, khani kathum tang leilaga, volunteers bing, kala athum khutlaibing chi, athum volunteers bing rātuktuiserkahaina. Oh. Chieina irambingna, iram zanglaga vāngatangkhui. Chiwui thili imayurwui sipai chishatla luishitda, chihorā sālui. Hunkha leilaga athumla pamlaga, thangkha suisā kaphungwui eina yangkatā atamli sipai tarākha kazat theina, chi commander, ishi yurwui sipaiwui commander china chi katheina, heng sāda, as, mapao chingsholi makhavā masāpaithura, ot kasak leihaira jihaowa. Hina irambashina hunkha pammilāklu sāda appeal sālala, request sālala, mamayā china irambashina mapao chingsholi drop sāmikahaina. Okay. Chieina akhama kathā chi Somdalwui eina, Hungman hiva sensitive sālākkahai apam sāhaokida, imayurwui sipaibing mazatpaimara kho, mayonphalungra kho da lairik akha chihotā jina. Chieina lairik pa chi iramna khuilaga commander pa chili mapao chingsholi kāmi. Ana chi pākhui khaleoda iram vak mavungla, mapao chingtun vak, Sekmai vak vāthuikahaina. Chieina condition chi, volunteers la maleithu, yurwui sipaila maleithuda iramna duty tāphokkahaina. Okay. Check post semlaga. Chieina check post semlaga kapam atam tharan Assam Rifle hi latluida rai. Rālaga zangkhavai kasāli iramna, ridala volunteers bingli chithāda tukhuithuihaoda, iramna mazangngasakmara da kathing atam tharan, Assam Rifle china malung vāthaida post li, check post li pamda khalei katongli shaomikahaina. Shaomikahai chiwui lungli ishāvāla zangda khaleina. Chieina shaomihaila athum zangyanglaga, ramwui kashok kazang chi zangyang, manpower chi theikhuila shokkahaina. masāngla, athumna visit sāhaila masāngla, 16 December 1993 li, ngathor pung 7, iramwui duty exchange kasā timing chi, chili meira thot china. Chili, Khongjaina la? Okay. Khongjaina. Achi Kuki militants bing china jang. Okay. Meira thot china chili iram mi chishat chi zanghaowa. Oh. Chiwui ngachai chili iram mi mantri, apreiva, ashanao, chi kathum family wui eina. Chiwui lung chili ishāwo, ishāvāwui avā chila chili kathili zangkahaina, rākap kathatli. Ishāwoli kap kathat atamli, ishāvā katoli ngasotzat sā china. Ina ishāvā katoli va ishāwona awui phasā eina khinkham mikahaina. Chithāda ishāvā katoli va thihaira da zatkahaina. Chiwui khangachee china ishāvā kato hi lairikla matampailuimana. Chiwui trauma chi aruila leichingkhuida lei. Ashi Kukiwui underground bing chila phangā va thisangkahaina. Akhana va ashikla ta kapthathao, akhana raipanli ngokzanglaga thikahaina. Kathuma iramna kaptākahaina. Iramna kapkatā chi athumna kathei vang eina ashikla retreat sākahaina. Chithāda athumna chithāda meira thotmi, shimlak 50 sukha khalei chi 90% sukha, thāda mei chuitāmikahaina. Okay. Thāda chotlāk eina sākhui 1994 li iramli mayonkhavai CRPF rāhailui china government na. Chi iramwui arui community hall li da khalei, iramwui lungtungli na. Rāhaimili china Meitei pāshina mikyan zangluikahaina. Chithāda ashi underground attack sālui china. Iram lungtungli leida khalei Assam Rifle chi twins bomb tharā kapsanga da hānga. Nongmei thāva chungnai da masānratre. Chithāhaokida, CRPF bingla zatthuihao. Ina iramna, ridawui thāda duty iramna thāda pam pamluihao. Chithāi china, Chassad-wui issue chi, Chassad-li mei thutākahaiwui chi. Covid atamla sāsāhaokida, ila chili, katamnao longwui kathānna sāsāhao, Covid-19 wui committee wui secretary la sāsā, ngasunshongna ramnaobingwui kaso kazang chi yangsangmi, ngayāna mayarnao tharā maku leida khaleibingli hokhuilaga duty pam, chotlāk eina sākhui. Chieina khare kumwui Meitei Kuki conflict, 3rd May 2023 wui chi. Chipa chi rāshokli, Meiteina Kukili khongnai sāhaokida, akhana akha hāngsang, phensang, thāda, chithāda sāhaokida, okay, kashok kazanglila inconvenience kachungkha leiya. Thāda khangachee kathring chila, thāda tarākhali papamma. Chimang maningla, iramwui nganailāk eina leida khalei Khamenlok area hi. Hi Meitei pāshina zangkap kakhai attack zangsai hi hapta akha zang china. Okay. Hi Meitei Khongjai rai chili. Okay. Rai sāli chi kazang atamli, thang chida nongmei kapda khaleina da. Chithāhaokida, naoshinaobing leida khaleibing, preinaobing, ngalānaobing, khararnaobing, thāda ngacheelāk eina sākhui aruila naoshinaobing nongmei khon masākapai chungkha leida lei. Da raiwui jiakha thāda chithāda Kukibingli khongnai kasāwui kachot leipapamma. China raiwuina, raiwui makhaning jiakhava district pa hi Kangpokpili athumna dominate kasā apamli zanghaokida, any office work sālala, paper work sālala, khikhi sālala chiwui inconvenience kachungkha leiya. Okay. Chipa chiva kathi kasār maningthukida, thāda issue haklāk eina masāpaithu kha thangthangwui kharing kharakliva haknao tarā lei. Okay, okay. Ningshire, khararchan ithumna matheikasā, mashākasā kachungkha hāngmida, ithumva malung ringlāk kahai khararchan lang sāda leiya. Nganaimeithui chi kha Tangkhul khabing hi khira do naramwui, nganaimeithui Tangkhul Naga khabing? Ishi Khaoriwui jihaora. Okay. Apao Chingsho. Apao Chingsho hila thāla nganai jibingda Tangkhul, Pungkhai, sukha zati. Oh. Chi Meitei kanla zatkida khaleina. Chieina Chanungbak chi kaphung kan, kan kava, chili Yangpokpi chi leira, Ungkhon chi. Chili, okay, Kuki khu kanki china. Kuki khu eina Meitei khu kanlu paina. Oh. Chieina iram isolate sālāk eina iram mayang leida khalei. Okay, da arui situation hi yangkhava, nashi area chila sensitive kasā, vulnerable kasā apam lang sāda leiya. Chieina arui hikathāwui atam hili situation hi kathāda leimei do, ramnaobing eina paokaphāli kathāda leimeili khaliang kachila teomeikha la theingai. Kula khamahai jihaorali, aja otshot chiwui hiva. Meitei Kuki conflict li. Foothills area li leida khalei Kukiwui khungbing hi yamser kahaina. Oh, chiwui vang eina, thāda ithum foothills li leida khalei Tangkhul khabing hi serious sālāk eina threat kasā, na saklāk eina leida khalei condition va chiyākha matheikhuimana, except iram. Iram zangluihaokina. Maramva iram hi arui hāngkahai thāda Khongjai right vakla khu chiko tharā leida khaleina aruiva. Chieina left vak chikha khu shini yamhaisālala athumbing chi kaphung pheili pamserda khaleina. Oh. Chieina kaphung phei chi, kaphung chi rain sākha ishi ngarum, kaphung ngarumserra mo, nganailāka. Chieina iramwui khanuk Maharani kaphung, chiwui khanuk chili, ashiwui keni, eina keliwui, haklāk kahai camp, Sinai camp da leida khaleina. Oh. Chithāda ashi yurwuila, sipai camp haklāk eina leihaokida, iram makhangaser masāpaima. Achon thangchangla, aram chili, Khamenlok area chili, Khongjaiwui gari kazat pao samkaphang chiwui vang eina, achon thangwui eina, iram mayarnaobing, mapila duty tāphok kahaina. Okay, okay. Situation update sākhami vangla ningshi. Ithum careless masāpaimara hikathā atam hili kala hi Tangkhul Naga katongkhanli ithumla mikyan zangmila darkar sāi da khuida lei. Ningshire ina, ara ojā Reisangli khangahān sāluihaoga, arui chi ishi foothills vakwui update na, ara ishiwui Zingsho vakwui area wui situation hi kathāda leili khala chila, thengai khareli athang hāngkahai thāda 90s vakpali ithum Kuki eina Tangkhul Naga ithumwui raila teomeikha khala shokhaira, conflict shokda kaikhaliva kasham kahaila thā, Naga athang kahāng thāda ithum ngaleili na, ithum ngaleili kapamna athum hi kathā sālala rāpanluihaira, pamda leifuya. Laga ithum pan lamrakhali ithumlila threat khalei thādala feel sāshonda leiya, athumwui shong einala da situation hi arui hi kathāda leili do, ithum hina vulnerable sāmei pamka, athum panna checkshinmeilakha pamranka kathāda leimeili do situation hi athang ojāna kahāng thāda, kapo vakla nganailuihao, ashi shongla kapo shongla khaleila lei jihaoda situation hi vulnerability hi sensitivity hi kathā leili do? Aruiruiwui ishiwui area li jihakhava, matailāk eina ishiwui Tangkhulnaobing vangva saklāk kahai malei. Okay. Iwui kaphaningli jang. Athum hi minority miyur sāhaokida athum paina ngachee ngachāngmida lei. Oh. Kalala ashi miyur hi kathākhala jiakhava, aruiwui Myanmar shongwui, kapo shongwui. Ara military junta hinala, ashi matailāk eina ashiwui underground bing hili kakashamla leihao, shivala mazangkapaiwui chakala leihao, tanjala leihao. Ara hi shongwui, athumwui apam chira, Kangpokpi, kala Churachandpur, Saikul area li vāsālala shongfa hi apong maleila hi. Ashiwui vang saklāk eina leida khalei. Tamtaimeida athum paina ngachee ngachāngmida lei. Okay. Kalala ashimba hili ithumna reohaiakha reohaira. Mareoakha ashina mareolākmara. Oh. Arui condition li. Athumna ngachee ngachāngmei kharda lei. For example, ishiwui chishatli jihaira, aya teomeikhava akhon kashok kahaiwui alungli. Ashi ngachee ngachānglāk eina sipaiwui khangachon khuilaga, sipaiwui khangachon khuilaga means, chili border sāda khaleiya, battalion chili nganaida khaleiya, athumwui shim, khanganaibing chili. Chili ngayingda khaleina wo. Okay, sipai jiakha Indian Army. Indian Army, okay, Assam Rifle camp chili. Alungli maningla. Chieina chiwui border khongnai sāda khaleiya, chibingwui shimbing chili rāngaying pamda khaleina. Maningakha khi rāshokra khala kaji matheimada. Ngachee ngachānglāk eina leida khaleina. Kha ithumna, na kasā appeal sāda khalei pava, ashilila kahāngna. Hi shong shokda khalei hi, matailāk eina, nathumla mashunwui athishurda apology sālu. Ma. Chao. Chithākhava, iram shong leida khalei pa hila safe sāi. Nathum message hi miphungra. Matailāk eina. Achiwui yurwui issue li jihaolu, matailāk eina. Ishiwui EKC, EKYC da lei. Chieina matailāk eina athumnala, mai ithumwui Indo-Naga peace talk wui hili, ithum support sāi jihaira. In return eina, okay, mathālāk shokra. Okay. Tuipaliva, thāda matui. Cause paliva, ithumwui Indo-Naga peace talk pa hiliva, athum pa hina support masāmara jihakhava. Chipa chiva, ithumli. Okay. Atui mang eina kasā, otsak pava, mamashung, mamashung sā. Ojā, arui chi yaruina phap tāmeikhavai EKCA kha Eastern Kuki Chiefs Association. Okay. EKCA, ya? Okay. EKCA na. Chieina, aruiwui condition li yangkhava, ma, arui hi ishiwui Assam Rifle hila battalion akha shohaida lei. Matailāk eina ishiwui Zingsho area li. Shangshal la akha shoya, Kamjong la akha shohaida lei. Kha matailāk eina Kamjongwui hi, ashi hi exchange sāngarokda masāngarok battalion hi. Oh. Chieina ashiwui kathānabingna kahāng pava, kashap eina tangda Ithumna ara kapo shongwui eina khuisangda khalei ashiwui UG bing hi kaphungla maphungmana, kaphungla maphunglākmara kaji assurance mida lei, kha mahāngrala. Yeah. Hao. Chieina khi rāshokra khala kaji matheimada, ashimava, khi teida kathā, khila sāi kajihaoda. Kha Ramphoi kathā, Nambisha kathā, ana, sorry, Garihang kathā, Kongkan kathā hiliva, athum shipaibing hina, shongfa shongfali, thāda pamlaga khila sāda lei, chieina Shanao Longbing hina. Thālāk eina, ishiwui raizan Shanao Longbing hinala, junction, junction bingli ngarailaga. Oh. Athumbingwui UG bing hi phungzatda leikha. Kathāda leikhala kajipa hi, ma check sāpa lei. Okay. Kapta lei arui. Okay, aja arui, ithumna shāching kaji hi rumor kakhamashung lam theimana, kha border area vākpa eina ashiwui KNA-B kathā, chishongwui, ashi Khongjaiwui alungpa shi hi shokpailāka, shokra kajiwui thāda pao shāshon jina. Chieina shokkapai chances leila, or athum hi ithum vang threat akha ngasāda leila, athumna shokkha? Mahāngrarmana. Kaja eyewitness maleimana. Okay. Yao. Thālāk eina, ishiwui kazikpa shi eina, ashiwui nakopa shiwui underground bing hi. Athum solaga, ithumwui khabing chili thāda attack sāda lei, thāda threat sāda lei kajipa hi arui condition liva, chikathāva maleiranga. Kha nimong paili sāpai. Kaja ara kazikpa shi hiya mahāngrala. Kapiklāka. Chieina ashiwui movement pa hila, khaung khavāpa hi, mi phungzatlaga kathāli kajipa hiva, Shanao Longbing hina yangda khaleipa hi, check va makasā masāpaimara. Okay. Yao, chipa. Okay. Chipa. Kha marakhaliva, ithumwui eyewitness maleimada, ashi shokrada lei, shokhaira kajila mahāngrarmana. Okay, thākha ojā ara ithum hikathā situation hili, Khongjai khabing chili khongnaida khalei, or aruiva nawui, arui, context eina hānglu kha ishi Zingsho vākli leida khalei khaungbing hi, khi sāran vāran do, khi sākaphāra do arui hikathā situation atam hili? Ashi hi hāngda khaleina. Ngasopam theilāk eina ngasopamra. Yao. Kha, nashina ithumwui customary li. Yao, shiyan chikanli, o, khongnaishilāk kahai khava, chipa chipa, athumwui tākhanar sāra. Okay. Yao. Kaja, ithumwuili khongnaishipamhai khava, athumlila kakashamla rāshokra sāra kajidala. Situation kapel sāi kajang. Jihaokida, iva aruirui changwui condition hi pailiva, yur akhana yur akhawui pāri shoka atam hitharan, chophameithui kajipava, nathumna hili ngaching chamlāk eina pamki jila nathum kali vāura. Chang, chipa chi ithumna safety sākhamipava, place pava ithumna ngarānkhamiva phāra. Okay. Okay, ojā thākha athumli kakashamna phāmeikha, ithum thāda, nathumla ithumli disturb masālu, ithumla khikha mathāmara da kapam hina phāmei do? Ithumna kakasham kaja atam hitharan, aruiwui condition pa hiliva, chipa chiva, kasāva saklāk eina lei. Oh. Kajipava, aram akhali, ithum Naga miyur hiva, ithum khalatta mang kapāna maningla. Kha Government of India wui azingli pamhaokida. Okay. Athum kalikhada shipaiwui support la khuisāra. Maningla, kalala khangateiwui police wuila pai, Assam Rifle wuila pai, khangateiteiwui khangachonla khuilaga, ashi machi kathā shoka atam hitharan, ashipaina ishipa maningla, shipaina ishipa hi, chipa chiwui. Okay. Kasakpa hina. Chao? Okay. Chiwui raipa hina sakhameina. Okay. Okay. Ningshire, ojā arui ithumli updates, ithumna matailāk khanuithotbingna theiran, kachungkha hāngmida khalei ringphai, kala ishi Zingsho vāwui vangva situation hi calm sāmeida khalei chi theilaga ninglumsang khamei leilei, chithāhaoda ithum careless sāhaosa kaji pa maningla, vigilant va sālāk eina pamra lei. Phaira arui zingraicha question ina, ishi Yarshok Phungphali ngahānhaokhui kha, athang kahāng thāla situation hi ngateida leida leiya. Ara chi foothills area li leida khalei khaungbing hi, nawui theikakhuili, khi sāda arui thā situation atamli ithum khi sākaphāra do, example ithum tuimatuili ranu, otsakli ranu, aruihon matailāk social media kathāli, kaikhava kapi phāshila kachungkha leiya da, nawui theikakhuili sāran vāran, arui ithum vulnerable sāda pamda khalei khaungbing hina khi sāran vāran do kaji hi nawui theikakhuili kha share sāmilu. Ningshire. Athang hāngkahai thāda, Gopashili pamkharum ithumbing hiya khangasar sāphalungra, ithumwui tui matuilila thangmeilāk eina leiphalungra, chamlāk kahai miyur maningmana, ithumna ngatākda khalei hi. Chieina tui matuilila, otsaklila, ithum khokkha kasā hi darkar sāya. Okay. Chimang maningla, Napko yur hiva ngalei khangamar yur sāhaokida, chieina ithumwui thari, ithumwui boundary hiva, ithum ngasarlāk eina ithum ngākphalungra. Right. Kala athumbingli ramsom kathar matāngasakphalungra. Chi hi thāda hi hāngsangngai. Okay, okay. Important sālāk kahai point lāk eina chi ithumna chi practically kasā darkar sālākle. Ara nawui theikakhuili ithumwui Tangkhul ngaleili kathānabingli ithum regard sālāke. Kala kathānabingwui decision, athumwui directive, direction athishurda ithum shurlaga okthui kharā yur akha sāhaokida, nawui theikakhuili hikathā situation hili, or beyond this situation, ithum kathānabing sāran vāran hi nawui opinion li khi mamei ngasā sāra do, athum kachungkha sāda lei, kha hiwui alung hili nawui khawui context eina, nashi area chiwui context eina, hikathā hi sāngasakngai kho, hikathā hi masāpaini khalei chi leiakhava, chi share kha sāngasakngai. Pai thāda ithumna, ina foothills li pamhaokida, foothills li relate sālaga kathānabingli thāda suggest sāke, iwui thāda personal opinion ya. Yeah. Khare point li any issue kashok atam tharan, thāda thaklāk eina response sāngasakngai, monitoring cell thaklāk eina semlaga, issue pa chi monitor sāngasakngai. Chithāhaiakhava issue shokkaleoda, chithāda mikyan sang, chithāda yangsangmihaiakhava issue haklāk eina shokkida leida khalei chila ngalāngda solve sāhaora, kala issue chila suppress sāhaoki kajina. Chithāhaiakhava ithumna ngasopamda khalei yurbing chinala ithumli khayāshira, mareo phaphāmara, masā phaphāmara, langmeida ithumbingli paireklāk eina machipatmara, number one li chang. Chieina number two li, sensitive sālāk eina leida khalei apambing hili atam atamwui lungli visit sāmilaga moral support sāmingasakngai. Kala morally support sāmingasakngai, kala darkar sāda khalei chi khi mikhala kaji chi ngasan ngarumngasakngai. Chieina number next pali, arui geographically Naga or Tangkhul khuwui eina isolate sākahai iram kathā hi. Hili state or central forces wui outpost kathā hi somingasakngai. Okay. Okay. Chieina ngasunlaga Tangkhul khuwuibing hili ngasun kapai shongfa apong hila thāda semmingasakngai or chiwui strategy chila, yes, yekngasakngai. Chieina arui khamatili longnao akha leida media wui cell hi. Hipa hi malinglāk eina organize sālāk eina leingasakngai. Khiwuivang khala jiakha thotna reikasangwui lungli, right, aruiva khutlai himang eina rai sākhangarok maningthuida media li, media war hi sākhangarokda, media hina okathuili hithāda ithumbingwui kashok kazang chi update sāhaokida, chipa chi well organized sāngasakngai. Chieina yurchāt kateina khangui chili khamashunga neida ngayao kazat atam tharan ngalāngda counter sāshap khavai ithum sāphalungra. Chi makasā atam chitharan khangui chi khamashunga neida ngayaolaga okathuiwui miktāli mashunga da zathaoki kajina. Hi social media wui pangshapna. Right. Chiwuivang eina chikathā chi mashok khavaiwui vang eina well organized kasā ithum media cell akha kahai darkar sāi. Hi kahāng atamli kathānabing mang maningmana, social media singda khalei ithum saikorabing hikathā khangui mashunga da khangayao atam tharan ithum saikorawui responsibility na, ithum sāranna da chikathā chili ithumbingna defense sāphalungra. Chi hāngngaina. Chieina kaphangāli ithumwui kathānabing hi constructive criticism or positive criticism hi welcome sāngasakngai. Chieina khanaoli ngaleiwui issue kharā atam chitharan dharma kala politics hi ngatheingasakngai. Pheokhami chukhami mang eina administration hi singakha or ngalei hi ngākda leiakhava, yurchāt khangateina advantage khuihaipai. Right. Or advantage la khuipapamda lei. Ngasanla ngasansak, kazangla kazang. Ngaleiwui issue kharā atam hiliva ithum makhanuithotda kasāda, wuivak hina suila yāvak hina shaongasakngai jina ithum. Chiwui formula chi apply sāngasakngai jina. Hiwui formula ithum, imayurva mashichinna, kha napko eina aromva sā chālaga ina shichinda, chiwui advantage la chāla leipamma. Chieina, aja wui shokta lei otshot hiliva, hikathā formula hila thāda shichin ngasakngai. Okay, okay. Ningshinaire, ithumna practically implement sāpai kala arui arui relevant sālāk kahai points kachungkha nana share sāmihaire, ithumwui kathānabing or ithum yarui ashangvanala chi note sākhuilākda leira da shitsang ningshihaire. Ina ara Ojā Reisanglila arui ishiwui situation hiwui mang hi maningla naoda zatvāki kajiwui hili, kha matailāk eina ishi situation hili base sālaga ithum kathānabing hina arui arui hi sāda khalei chilila nana observe sālaga khamathā leileiakha or improvise sākapai kala sākapai apong kateibingla theileiakhava, hi thāngasakngaiya kaji leiakhava kha suggest sāmingasakngailei. Conflict leihaiakhava solution akhava phāphungra. Right. Nimla. Chieina kathāna kasāda solution khuirā kathei ko chithang. Yaokida arui situation li khang atam mi tharan, ma, ngaleiwui maram matākha atam mi tharan, khipaiva khipai khipānala compromise masāpaimana. Aya chonthang ishi Tangkhul Naga Long President nala emergency declaration akha mihaira. Mi khanā mathinglaga leisāphungra. Mi kachiva, kalala khong kachiva, area kachiva, kachipa hi ana chingda declaration sāleihaokida, kha area bing hinala mi khanā mathing khangasakki darkar sai. Matailāk eina arui kahāng thāla, media pa hi, hi ishiwui vanga, nako pashina thāmida lei, advance sāmida lei. Propaganda wui lapai, any viral kazak hi chang, ashi pa hina sātheimida lei te. Ishi pa hi khavāt khaleida lei. Chieina hi matailāk eina media pa hi chungmeidala shokngasakngai, kala hi actual matailāk eina witness leikahai yo. Chang? Khamashunga report pa chi accurate sālāk kahai yo. Oshot lāshok leisākha chipa chiva, yaruili kachithei chipai. Ara, for example, achonthangwui, ishiwui, Kamjong Chashali shokhai akha leida lei. Hipa hiva athumli clarification mingasakngai. Matailāk eina, yo, Assam Rifle na chili rāngakda lei. Naomei kapshok haira. Naomei chi khipāna kapshokla da phāda leina. Kha, ara chiliva, arui nako pashiwui viral sāda khalei akha pa eina media li, Kamjong area wui mina chashat hi method khavai rai kaji. Ma. Chi khangwui report na chi. Yeah. Chithāda vāhaiakhava chiya, khipāna hāngkhala, witness chi khipākhala kaji phāshok atam mi tharan ashimava, maringkaphā nashanao khangateteibingva, mob rāzangkha atam mi tharan sakta khuihaora te. Ta chikathā chi, ashiwuila, ishiwuila maleingasakngai. Chikathā thāwui propaganda pa chi chang. Chieina khamashunga, ithum media li lapai, report chi mingasakngai, kajipa chi i thāda hāngngai ko. Okay, okay. Kathānabingwui otsakli athumwui sāvāki kajili, media wui hānghaira, ojāna, katei points add sāngai maleisāra, ishi kathānabing arui situation eina, hikathāwui yur kateibing eina ithum conflict rākashokli, kachikathā stand khuilaga kathā sāvāngasakngai. Matailāk eina, ishiwui Tangkhul context li jiakhava working committee leida lei. Right. Kha, chiwui apex pa hinava Tangkhul Naga Long na. Chili longna frontal organization kachungkha lei. Kha frontal organization bing mang machilala, leaders bing mang machilala, intellectuals, well wishers bing tarākha lei. Right. Chieina marakhaliva collective decision va akha leingasakngai jisāla. Kathānabing hina chang. Kajiya hiwui maram akhawui apongliva specialize kasā khipā leikhala. Alu athumli holaga, mathālāk eina discussion sālaga, strategy pa hi mathālāk eina yeklaga, ot manga hi shonzāpai khangkhui atam mi tharan success sāra. Okay. Kha kathāna hina khipā, kashurla mashurthei, kathāna pa hinala, awui ningkhān eina zathao jiakha atam tharan, themthangmei kachungkha leida lei. Okay. Hikathāwui advance liva, Meitei pashina thāmeida lei te. Media pang chang. Chieina kathāna kasāda, always, kathāna expert sāda khalei athumbing hili, maram marakhaliva consultative khalei hi darkar sai. Okay. Strategy semkhangarumpai. Right. Okay. Ningshire, aja Ojā Reisang eina Yarsho Phungpha nanina kachungkha ithumli share sāmihaira, khararchanla kachungkha sāhaira, ara concluding remark va khuivāngaida lei. Conclude sākhavai sāhaosa ithum, atamla teomeida zathaira kha, important sālāk eina, yaruili kachikathā chānpao chi phunngaikhala kaji hili base sālaga concluding remark hi mingasakngai. Arui situation hi volatile sālāk eina leida khalei thāda thei, matailāk eina ishi foothills eina ishi Zingshoi area li, Kuki khabingli ngasola pamda khalei apam kathā hilila ithum sāphā vāphā kaji ngasharlāk eina kapam atam apamla ngasāda lei, chieina hilila base sālaga chānpao hi chi phungasakngaiya, concluding remark sāda, nana rimkapda kha khuimihaola, Hungphāna. Ningshihaira. Iwui concluding remark hi mamiranglaga, iramwui situation paila kupkasangli teomeikha hāngngai jina. Okay. Yarui khangatei ithum khongnai, Kopashili khongnai sāda khaleibing, khangateibingna sāpaila iramna kasā atam tharan iramwui disadvantage khalei chila yaruili share sākhuingai. Okay. Napkopashili khongnai sāda khalei khurei, Sinai kathei kathā, atung maksangkha ichi Sagolmang area wui khabing Tanrui kathā, Kazai kathā leiserda khaleina. Backup rākapai athumbing chiva khutlai eina, yang pangshap eina ngararpaisinga. Kha iram kathā geographically ithumwui volunteers la, kala yurwui mibingla kharāli saklāk kahai apam hikathā atam hiliva, avākhararna advice sākahai iramli, chiva Napkopashiliva diplomacy eina sālaga ringki jiko, athumbingna deal kasā atam tharanva, khutlai eina kasā atam tharan, nathumwui vang disadvantage leiko kaji hila, chi, hila hānghaida lei. Chieina iramwui vangva best va aruiva diplomacy pa hina, Kukili deal kasā atamla diplomatic sālāk eina kharing hila, ithumwui haklāk kahai khutlai akhana. Ma khiwui vang eina ithum khutlai kathāva mangarānsangmara, ngarānsang phalungra, ngachon khavai apong rākapai chila ithum yang phalungra, kha best option aruiva chipa chi, chipa china da hāngngai. Chieina concluding remark li, ima Tangkhulnaobing, ithum hi apam ngatateida pamserhaokida, Nagawui issue kharā atam tharanla, ithum ichāwui kashap chiwui lung chili ithum, ichāna leida khalei apam chiwui lung chili, ithum contribute sāngarokserda khaleina. Chieina yurwui issue kharā atam chitharan, ithumwui khalattawui alung hili, ina patriotic sāmeiya, ina yurli leishimeiya, ana masāmeimana kaji kathā ning phaning maleila. Kha ithum khokkha kasā chiwui lung chili, ithum yurwui ot mangā hi ithum pheikar karkhui khavai sāsa, mirin hi ithum aman sakta khuisa kaji hila hāngkhangaina. Kala kakhaneli, thot hi ngacheihaira, reisanglākhaira, chieina ithumbingna khutlai mang khangarān machila, kha education li invest sālaga, human resources hila ithum semkhavai sāsa kaji hāngngaina. Kakathumali, Naga nationalism feeling hi 1918, ithum Naga Club form kasāwui eina leiphok kahaina. Chiwui eina ngasānrung atam tharan, zingkum hi kasāng khavai haira, ithum kachotla sap chotngarok haira. Kha okathuiwui reikasang hinava ima Tangkhulliva mangaraimana, mahonmana, ruru reikasang vak zatda khaleina. Hikathā atam hili ithumwui nationalism feeling hi meili tara ham pāngkahailaga, tara chi ngatarlui ngatarlui jilaga, tara chi thengaida, ham chila kāngsānlaga meila mitkahai thāda feel sākhuiya. Iwui kaphaning, kala iwui feelings hina nguisākha, chipa chi pheomilu. Ithumwui movement, ithumwui nationalism movement hi atam kasāng haira, chieina sānghaokida ithum national feeling hila suita mamānhaira. Nationalism feeling hi push kasā darkar sāhaira. Ima Tangkhulli Nagawui akhok kasā khavai Varena kapangshok kahaina. Hi ithum sāchingra kajila maleimana. Kala imawui sipaibingla pingpangchingra kajila maleimana. Hāngkha ngacheihaipai, hāngkharar maningmana. Chieina Varena aja atam hili ima Tangkhulli kathānna sālu da kapangkhui kahai, kathān mang maningla, kala kathānwui ming chimang khalei maningla, kha atazan chilila thānsang kasāpa, kathānna ching sākhavai, ithum seihā kasā eina ngasoda, khokkha kasā chunglung chili zatngarumsa chila hāngngaina. Naomeikapta, ima Tangkhul kala Nagawui thari hi foothills li leida khalei ithum saikora hina, ithumwui kashap chiwui lung chili, ithumbingna mayonda khaleina, ithum yurwui vangda nganingda khaleina, ithumwui darkar kasā atam tharanla, ithumna makharar atam tharanla ngakaora sāra, saikora hi ithumwuina, Nagawui tharina da nathumna phaningmilaga ngakao kharar atam tharan mathānchukmina response sāmilu kaji hi hāngli hili khangazang sāuge. Okay. Ningshinaire, concluding remark ungpai vāshunglāk eina mikahai chili, ithumna tamshikhui khavai kachungkha zangda lei. Ara, Ojā Reisangla concluding remark chi, yaruili kachikathā chānpao chi phunngai do, aja situation li base sālaga khami milo. Thā ningshinaire. Iwui conclusion remark pali va, ramnao saikorali hāngchiphun khangai pa va, kathānabingwui khon shāre. Kashurabing hinala shurtheilāk eina shure. Yurwui issue rākada mi tharan, khararnao sāmataila ithum khokkha sālaga, apong ani anang saikorali, church wui mirinli lapai, social li lapai, kala apong ani anang katongli ithum khokkha sālaga, rākhangarum hi darkar sāhaire, atam rāhaire. Arui ithumwui Naga miyur akha sāda ithumli mikeng yangkashi kachungkha leidalei. Yao. Kazik pāshi lapai, Napko pāshi lapai, Pairon pāshi lapai. Ithumli Naga miyur hili va kathāda shimān ngasaksi khala kaji panglāk eina athumna hotnāda khaleine. Atam hitharan, ithumwui alungli, ai, kamo, raphei, kharao hi khaingaroklaga leikha atam hitharan, ithumli khokkha kasā maleisāmara. Right. Chieina china ithum vang disadvantage lei. Mibingna advantage khui chi chiline. Chieina yurwui issue, ngaleiwui issue rākha atam hitharan, ithum miyurbing khokkha sālaga ngararumra, zatrumra kaji pa hi khanao sāda chi hāngngai. Okay. Ringphāna ningshinaire. Aja Ojā Reisang kala Yarsho Phungpha nanina rālaga aman saklāk kahai atam sāngasakda lei, ishi ithumwui chānphai hi, i personally iwui vangla tamshikhui kapai, kala knowledge mataikasanga chānphai ngasai, chiwui vang chungkha ningshi nanili, khararthot akha sāda, khanuithot akha sāda, opinion naniwui khuikharā hina ithum yangda khalei yarui kachungkhawui vang ning mathing khangasak, kala knowledge matai khangasak, ngasāngasakda lei, ningshi kachangkhat haire, naniwui manga eina ithum ara Tangkhul pheikarla mathāmeida khuikapai ngasālākra kaji hi, kachihān shitsang chungkha leida leiye, naniwui ot manga kachungkha leida leire, athei matheimeiranu, yaruina yangrālaga khamathā tamkhuikapai kala shikhuikapai ngasāchingranu kaji hi khanao sāda hāngkhangaine, ningshiluishit haire, naniwui sāvāki saikorali best wishes miluishitda lei, ningshinaire. Kala aja episode yangmikahaiya yarui saikorali ningshi chungkha mida leiko. Aja ithumna sensitive kasā, kha sensitive kasā mang machila, crucial sālāk kahai, important sālāk kahai chānphai sāngarumda ithum kachungkha theishingkhuira kaji shitkasang kachihān leida leiye. Mi kaikhana phaningsālapai da hikathā hiva yarui mangāli makhuirālaga sārakhalatla phaningsāra kha, khuirā phalungki kaji atamla ngasai, mi kachungkha issue hi makatheila leihao, kala example sāda ithum foothills li leida khalei, district kateili zangda khalei Tangkhulnaowui issue hi ithum Tangkhulnao kachungkha makathei leihaowe. Kala ithumwui ngavei sāda tharili pamda khalei Tangkhulnaobingwui issue hi ithum Tangkhulnao katongkhawui issue ko kaji chānpao chi hāngchiphun khangaine. Kala khaungbing hina difficulties, issues face sāda khalei tharan ithum katongana khokkha yangkasāda ithum ngararngarumra ko kajiwui objective wui alungli issue hi khuikharā ko. Kala ishi Zingshoi area lila leida khalei Tangkhul khaungbing hinala ithumwui sensitive sālāk kahai, vulnerable sālāk kahai atam hili ngasharmei khavai, kashok kazang hi theipaimei khavai kaji objective eina khuikharāne. Ithum kala matailāk eina hikathā leida khalei atam hili ithum Tangkhulnao akha sāda khokkha yangkha kasā chi atam chi hili chitheisa kajiwui vangla khuikharāne. Arui Ojā Reisangna hāngkahai thāda hikathā atam hili ishi ashi da khai khavai atam maningne. Kha hikathā atam hili ithum Tangkhul kaji hi yur akha ko, ithum yur akha ko kajiwui khokkha yangkha sākhui khavai atamla ngasāngasaksei, ithumwui kathem thangkhamei khuikashok atam ngasāngasaksei, ithumwui pangshap khuikashok atamla ngasāngasaksei kaji hi hāngkhangaine. Kala matailāk eina hānglui hānglui chikahai eina ngalei hina khamataiya ko, ithumna ngalei mapune da ithum chāngna remaiakha, ithumna casual sāthuiakha, thangmathangkha ithum ngaleili rāpamda khaleibing hina ithumli makaiki kajine. Chikathā situation la rāshokda lei, kala aja rāshokda khalei situation hila hikathāwui vang maite kaji mi kachungkhana question sāda leiye. Chieina hikathā atam hili ithum ningkhayang kasārali mai, hikathā hi shokshonla machithukida, hikathā situation hi face sāshon machithukida, ithum kashurabingwuilila, kathānabingwuilila ithum malung chānghaokida, matuiyonda khalei, sāyonda khalei, or makakashung apong kachungkha leisāra, kha ithum hikathā atam hili fakham mingaroklaga, chipui mingaroklaga, kathānabingwui tuila nganālaga, kashurabingwui tuila nganālaga, nganāngaroklaga ithum akhane da zatsa kaji hi saklāk eina hāngsangkhangaine. Ithum matailāk eina khanuithotbing, Ithumna hikathā atam hili khi kathāda contribute sāpai kaji ithum shoksa. Kathānabingna na hi sālu, na chithālu, ithum rālu machiranglakha, ithum khanuithotbing, ithumna khi sāpai do, Tangkhulwui vang, Tangkhul avaram vang, Naga vang ithum khi sāmishapra do, khi sāmipai do da ithum shoksersa. Ithum shoklaga social media mangli, WhatsApp, Facebook li kakapi mang maningla, ithum yaovāsa, ithum Leingangchingli, Litanli situation leida khalei chili, kala arui hāngda khalei, khaungbing, khabing, matailāk eina ishi foothills li leida khalei apambinglila vāsa. Ithum vālaga kathāli khalei yang, ithumna khi ngachonpaira do da ithumla vāsa. Achon thangcham ithumla yaovāhaira. Volunteers bing, ithum ngalei ngākkhavai da, manglā hamlaga, athumwui atam yangkhuishoklaga, ithum ngaleiwui vang da zatda lei kho. Athumwui manga eina ithum pamda khaleina yang, ithum chingriena pamda khalei kho. Chiwui vang eina athumli ningshisa, yarkhokha kachungkha kha khawui eina vālaga, chikatlaga pamda lei kho. Kapi kapam, ithum comfortable sāleng kachao bed li kapi maningla, athumna kharar ngahongli, kala makeshift camp bingli pilaga, pamlaga, ithum vang sacrifice sāmida lei. Ithum seihā sāmisa athumli, ithumli seihā sāmisa kala seihā sakmang machila, ithumna kashai kashakli rinano, shanvai chonvai rinano, khi vātda lei khala yang da ithumna kathānabingna hokharā mang mang raila, ithumla vāyangkhuilaga contribute sāsa kaji hi hāngkhangaina. Aja shokda khalei otshot hi, kha akhawui otshot mang sāngasakngaimana, kala chila maning kho, Tangkhul katongkhawui Nagawui rai kho kaji hi ngachān sangngaiya. Hithāda ithum khangma khangshao rai kathi kasārli katompa maningla, kha kahāng thāda ithum chingri khuirā khavai, ithumna aja sāda khalei hi pheikar akhana kaji hi hāngsangkhangaina. Ithum ngasharmeida okthuisa, matailāk eina ithum tui matuili, otsakli, social media li kakapili ngasharlāk eina pamsa, kala kashi mashok khavai, ithum akha eina akhala hāngmingaroksa, hāngchingaroksa kaji saklāk eina hāngkhangaina. Ningshi haira nathum saikorali, next episode li ithum samphangserluishitsa, mangphāmeisersa.